أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Хьалераме бусулба вежарий, хьалераме бусулба йижарий. Вайн тӀебеанчу кху безачу мархий баттаца декъал хуьлда вай дийнахь, буьйсанна. Вай еш йолу Ӏамал АллахӀ Дала вайгара къобалйойла-кх. И ву-кх АллахӀ, вай кӀеззиг деш долу Ӏибадатца шен къинхетамца ялсаманаш луш волу. АлхьамдулиллахӀ, субхьана. Хастаме волу АллахӀ ву иза, субхьанаху Ӏазза ва жалла. Шен къинхетам цхьа а чаккхе йоцуш боккха шен къинхетам болуш волу АллахӀ ву-кх иза. Субхьанаху, субхьанаху, субхьанаху. Иштта АллахӀ Дела ву-кх иза. Шен лайш вай кӀеззиг еш йолу Ӏамалца а реза хуьлуш, вайх къинхетам беш, вайгара дуккха а дуьйлуш долу гӀалаташ, къинош, вайга шега дирзичахь куьйгаш айбина, я Рабби, гечдехьа аьлчахь, къиношна гечдеш, къинхетаме АллахӀ ву-кх иза, субхьанаху ва таӀала. Хьалераме бусулба вежарий, хьалераме бусулба йижарий. ХӀара чубеанчу мархий батта чохь, хӀара хӀун мархий бутт бу? ХӀора мархий батта чохь АллахӀ Дала шен ниӀматийн ялсаманийн неӀарш хьайоьллу, сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен маттехула хьааьлла иза. ХӀара мархий бутт дуьххьара тӀебеанчу дийнахь Дала: «فتحت أبواب الجنة», ялсаманийн неӀарш хьайоьллу Дала. Жоьжахатин неӀарш дӀакъовлу Дала, жинаш, шайтӀанаш дӀадоьхку Дала, сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хан ю-кх хӀара, АллахӀ Дала шен ниӀматийн ялсаманийн неӀарш хьа а йиллина, цу ялсамани чуьра мехаш хьаькхна хан. Марха кхабар. И марха кхабар, хьалераме бусулба нах, АллахӀ Дала вайна делла долчу ниӀматех ду иза. И ниӀмат вайна ца деллехь а волуш волу ша. Цо делла-кх вайна. Вай халонца, къизалла, хьагалла, мацалла, хьайн дегӀан лаамах вухкхе, кхидолу хӀумнаш хьоьгара оьшуш дина ду иза Дала, дац дера. Вайга мел баккхийта, вайга ялсамани лахийта, вай цу новкъа даха, вай кӀеззиг долу хӀума дичи ша реза волу дела АллахӀ Дала, шен ниӀматех йолу ялсаманеш чу вай дигархьама, субхьанаху. Иштта АллахӀ Дала хӀара мархий бутт фарз бина вайна тӀебиллинера. Масане нах бу, хьалераме бусулба вежарий, тахана хьо дӀахьаьжча адам ма чӀогӀа гӀопал догӀу белхах. Нах мел берриш а, хӀокху дуьнен чохь цхьа цӀенош, цхьа хӀусам, цхьа хазачу меттехь, цхьа ламан басехь, уллехь шовданаш, хиш, Ӏаьмнаш даккхий, хаза йолчу аренгахь, хьан бӀаьрг боккхабеш, тӀекӀал, 10 тӀекӀал йиллина гӀала йолуш, йоккха цхьа гӀала хьайна лур ю аьлча. Хьалераме бусулба ваша, хьалераме бусулба йиша, и хьайна хьагайча хьайн шина бӀаьргана, уггар хазачу меттехь хӀокху дуьнен тӀехь, ламан басехь хир иза, гӀала юккъахь хир иза, адамо куралла ечахь, адамо даккхал дозалла дечахь, хьайна йоккха гӀала ло аьлча, ма чӀогӀа реза хир дара адам. Адам, яъни вай таханлера заман адам муха ду? Адам ша цхьа кӀеззиг долуш долчу хӀуманна реза хуьлуш. Цхьа квартира бан яцахь, цхьа машен бан яцахь, вайна хаа ма хаьа, вай вовшийн довза ма девза вай. Оцу кӀеззиг долчу хӀуманца куралла еш цхьаьна, дозалла деш цхьаьна, ша тоьлла машен хилчий, шен йоккха хӀусам хилчий, цуьнах тамаш а беш нах, и муха рицкъ далахь ша даьккхина, хьарам далахь, Дела реза воцуш и даьккхина. Оцунна ша реза хуьлуш хилча, оцу адамна хаахьара, хьекъал долуш адам далахьара, цо хӀун дийр дара? Шен даим хир йолчу меттехь кечйийр яра цо и меттиг. Амма АллахӀ Дала шен ниӀматийн ялсаманаш мел яккхий кхоьллина ю. Аша сихо е ца боху Дала шен Къуръан чохь ялсаманашка, стигаланийн, латтанийн юккъалла шуьйра йолуш йолу. Иза хьо лаьтта тӀера стигаланаш мел ю космос. Цунна йоккхалла АллахӀ ша воцчунна хууш ма дац космос. Оцу космос лакхалла яхаллехьара мел ю. Цхьаммо дас юьстиний, мел ю хаьа иза. Оцул а шуьйра ю шен боху Дала ялсаманаш. Лакхалла вайна ма-хаъара, лакхалла еха ма хуьлу шоралла елла. Иза но латта тӀехь йолу шоралла яц юьйцург, лакхаллехьара Дала стигланаш, латтанаш, ворхӀе стигланал шуьйра ялсамане хилча, субхьаналлахӀ, ма йоккха меттиг ю иза. АллахӀ Дала оццул йоккха хир йолу ялсамане, оццул дукха хир долу цу чохь ниӀматаш, цига баха кечбина, цига даха некъаш дехкинера вайна. Хьуна хаийла, хӀай лераме бусулба йоша, хӀай лераме бусулба йиша, хӀора Дала мел доуьйтучу ден чохь хьо цхьацца гӀофла еш, ахь цхьацца ледарло еш ю хьуна хьайн ялсамане чу вогӀу болчу хьайн некъах, пайданех. Хьо ма мотталахь, кӀеззиг дина долуш долу хӀума Дала и чот ца еш хьайн дитина ду, Далла гергахь и деза дац. Таханлера хӀара беркате мархий бутт тӀебеача, кху чохь вай йолош йолу хӀара силсила, яъни хӀара зӀе, ялсамани чохь ирс эцар бохуш. Ялсаманин ирс, дуьненан ирс дуьнен чу мел ду деза вайна, ялсаманин ирс даим хир долчохь лахар хьекъал долчарна тӀехь ду иза. Хьекъал долчеран коьрта Ӏалашо и хила езаш ю, даим хир долу ирс лахар. Иза, хӀай лераме бусулба вежарий, хӀай лераме бусулба йижарий, вайна ца хиъча ца долу, хӀора дийнахь вайна дӀаоьхуш долу денош, хӀора Дала мел доуьйтучу ден чохь ялсаманин Ӏамал ян йиш йолуш. Хьо ялсамани чу лугур волуш оцу цхьана Ӏамало, ахь йийр йолуш йолу, хьан е аьтто болуш йолу цхьа Ӏамал, оцу цхьана Ӏамало цхьана ялсамани чу нах бигина йолуш йолу Ӏамалш хьайн хало йоцуш хуьлуш. Айхьа Ӏадитиний хаьа хьуна, хӀай лераме бусулба ваша, хӀай лераме бусулба йиша, ялсамани. АллахӀ Дала шен ялсамани дӀалуш хилча, кху мархий бутт чохь къаьсттина Дала кхидолчу беттанашкахь чуьра иттуза, эзарза, 10 эзарза са доккхуш хилча хьан ниӀматаш. Хьай лераме бусулба ваша, хьуна там болуш дуй тӀаккха кху бутт чохь Дела ца хьахош Ӏар, Дела ца хьехавар? Ахь Дела ца хьехош хьо Ӏад Ӏийчахь адам, адамо Дела вицвичахь, шен Ӏамалш Ӏеса хир долуш хӀуманна чу ваьлчахь, АллахӀ Дала сийдолу Къуръан чохь хӀун аьлла тӀаккха: «ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين». АллахӀ Дала ма боху ша хьехавар, АллахӀ Дела хьехавар, Дела цхьаъ вар, АллахӀ Дала Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал ма-дарра шен суннатехь и Дела хьехавар дитина болу нах. «من يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين». ШайтӀа тӀедоьхку ша цуьнан вордах, боху Дала. ШайтӀа цунна тӀехтосу ша, боху Дала, فهو, и шайтӀа цуьнан, له قرين, дагара дуьйцуш, дегадоттагӀа хуьлу цуьнан шайтӀа. Тахана, субхьаналлахӀ, хьовсийша нехан ойланаш, наха дечу къамеле, нехан меттанаш, хьо хьаьжча карор ду хьуна цо деш долу къамел. كلام شيطانية, шайтӀан къамел, боьха къамел, гӀо къамел, нахана Ӏиттарш яр къамел, нах сийсазбар къамел, нахана вон дега тӀехьаш дийцар къамел. И хӀун ду? Дела везар, Дела хьехавар дитинчарна Дала тӀетесна шайтӀа ду, Дала йина ваӀда ю шен кхочушъеш. Хьай лераме бусулба вежарий, хӀора дийнахь вайна тӀехдуьлчу денош ду ялсамани чу ваха. Цхьана Ӏамало цхьана хьо ялсамани вига герга долуш, иншааллахӀ, хьо ялсамани вуьгур волуш волу и Ӏамал ахь Ӏаддитина хила герга долуш. Ибн Таймияс, рахьимахуллахӀ, Дала къинхетам бойла цунах, цо аьлла-кх: «إن في الدنيا جنة من لم يدخلها فلم يدخل جنة الآخرة». ХӀокху дуьнен чохь цхьа ялсамани ю-кх, аьлла Ибн Таймияс. Оцу ялсамани чу хьо ца водахь хӀокху дуьнен чохь, хьо гӀур вац-кх эхартахь цига. قيل: ما هي يا إمام؟ ХӀун ялсамани ю иза хӀокху дуьнен чохь ерг, цу чу вахчий бен ялсамани эхартахь ца воьдуш волу, и хӀун ялсамани ю, я Ибн Таймия, шега аьлча, Ибн Таймияс жоп делира, рахьимахуллахӀ: «إنها جنة الإيمان». Ийман ялсамани ю-кх иза. Хьайн ийман, хьайн Делах тешар, хьайн Дела цхьаъ вар, цунах хьо мел чӀогӀа тешаш ву, цу чуьйхьа ваьлла хьо мел ву оцу ийманан ялсамани чохь хьо мел ву, цуьнга хьаьжжина ду хьан эхарт хьал. Иза ийман са доккха ду бахарх адамо кхачам буй цуьнан, нагахь санна и Дела хьахаворца, Дела дагаварца, Дела дагахь латтаворца и ца хилчахь. Хьай лераме бусулба нах, и ялсамани АллахӀ Дала вайна йина вай даймохк. Яъни даймохк и хӀунда бу? Вай да Адам дуьххьара цу чохь Ӏийна ма ву. Дала ша кхолла а кхоьллина, АллахӀ Дала кхолла а кхоьллина Адам цу ялсамани чу вахийтинчу хенахь, шен дуьххьарлера дахар ялсамани чохь ма доладелла цуьнан. Вай нана Хьавва, вай да Адам, вай дехьа, цуьнан букъехь вай долчу хенахь, АллахӀ Дала мисакъ, Ӏахд цуьнгара оьцучу хенахь, вай синош Дала цуьнан букъехь хьадаьхна цунна гайтинчу хенахь, ялсамани чохь хилла ма ду вай. Иза ХӀора хьекъал долуш волу стаг шен дай махке сатуьйсуш ма хуьлу. Кху дуьнен чохь вай дехаш долчу, Ӏаш долчу мехках, хьайн махках хьо хераваьлча, хьайн махкана хьо генаваьлча, хьайн цӀа кхача нис ца делча, хьевелча хьо цӀа ван. Мел чӀогӀа сагатдо адамо шен дай махке. Ша да ваьхна болу, шен дай баьхна болу, шен гергарлонаш, шен уьйраш йолуш болу мохк. Адамо ма чӀогӀа сатосу, шен жималла, шен бералла, шен гӀайгӀана йолуш йолчу меттиге сатосу адамо хьекъал долчо. Иза адаман там болуш дац тӀаккха. Вай да Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, вай нана Хьавва, шена чохь дуьххьара хилла долу, вай хьалха Ӏийна долу, асле долуш долу, даиман хьалха хилла а долуш, циге дан гӀерта дезаш долуш, къахьега дезаш долуш долу ялсамане юкъа вай даймохк. Циге сатийса, муха шовкъе хила ца веза хьекъал долуш волу стаг. Хьан лераме бусулба ваша, хьан лераме бусулба йиша, хьан даймохк ялсамане бу. Циге сутара хила веза стаг. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма аьлла: «وفي ذلك فليتنافس المتنافسون». Къийсалуш верг цу тӀехь къийсавайна. Оцу тӀехь къийсалуш верг дукха карор вац хьуна хьоьца, хьан лераме бусулба ваша, хьан лераме бусулба йиша. Оцу ялсамане ваха гӀерташ хьоьца къийсалуш верг кӀезгох карор ву хьуна, жоьжахатин некъаш дукхох ду. Хьан лераме бусулба вежарий, хьан лераме бусулба йишарий, хан хилла-кх вайн. Хан тӀекхаьчна шуна ялсамане новкъа довла. ХӀара бу шуна и некъ. Ахь цхьа кӀеззиг хӀума дичи, ден чохь, хӀора Дала мел доуьйту ден чохь хьан ялсамане чӀогӀа бахьанаш Ӏаддитина, тергал ца деш. Хабаре а ваьлла, къамеле а ваьлла, даккхий хӀуманаш дуьйцуш, хӀума деш воцуш, хьан ялсамане боьдуш болу некъ хӀора дийнахь ахь битина хила тарлуш ду хьуна. Хьуна бовзийла хьайн мохк, хӀунда аьлча вай АллахӀ Дала дуьххьара оцу ялсамани чохь Адам пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Адам пайхамар вай да хилла ма ву оцу ялсамани чохь. Цу чуьра араваьккхина а ву иза. Иза вай даймохк, вай сатийса безаш болу мохк, баккъалла бакъ долуш ялсамани ю-кх иза. ХӀара дуьне хӀун ю аьлча, Ӏеламчу наха аьлла, хӀара дуьне хӀорд бу, амма ялсамани берд бу аьлла. Дуьне хӀорд бу, ялсамани берд бу аьлла. Яъни оцу берда тӀе кхача гӀерташ ву хьо. Оцу ялсамани чуьра арадаьхна ма ду вай. Оцу хӀорда чу кхоьссина хьо вахьа а ваьхьа. Хьан лераме бусулба ваша, хьан лераме бусулба йиша, кхерам бу хьуна оцу хӀорда чохь. Цхьана агӀо тулгӀенаш йогӀу, вукху агӀо мехаш хьокху, кхерам бу цу хӀорда чохь, буха ваха кхерам бу цига, берда тӀе дӀакхочур вац кечам бинарг бен. Шен хӀурдкема буха ца дахийта гӀерташ кечам бинарг бен, шен нека Ӏамийнарг бен кӀелхьара ма ца волу хих, иза Дала вайна бахьанаш делла. Вайна бахьанаш делла кӀелхьардовла, вайна берд буй хаийтина, цу берда тӀера хьадаьхкина ду вай оцу хӀурдкеман тӀе. Цу берда тӀехь дина дара вай аслан, яъни вай да Адам пайхамар, цу берда тӀера хьавеана вара кху хӀурда чу. ХӀокху хӀурдах чекхваьлла цу берда тӀе дӀакхача дезаш ду вай, яъни хӀара дуьне хӀорд, ялсамани берд. Цу тӀе кхача вай некъ бан беза. Некъ беха бу шуна, хьан лераме бусулба вежарий. ХӀора Дала мел доуьйтучу дийнахь цу берда тӀе кхача Дала дехкина некъаш ду хьуна, амма ахь Ӏаддуьтуш хила герга ду и некъаш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца аьллера шен сийдолу хьадисехь: «كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل». Хьо хила хӀокху дуьнен чохь цхьа некъахо, тамашийна новкъа вогӀуш волчу стаге тера, цхьа махкашкахула волавелла лелаш волчу стаге тера хила хьо, я некъ хадочуьнга тера, яъни некъах чекхволчуьнга тера. Бохург хӀун ду, вай йиц дан ца еза вешан дуьххьарлера меттиг ялсамани. И ю-кх иза шена чуьра вай да Адам араваьккхина йолуш йолу. Кху дуьнен чохь вай хила деза, дуьненан шен дакъа хьа а оьцуш, шен дахарна къа а хьоьгуш, болх беш, хьанал къа а хьоьгуш. Ша хьанал хьоьгуш долчу къа тӀехь стаг ялсамане яккха, цу некъа тӀе вала тарлуш ду. Цундела хьайн хӀора деш долчу хӀуманца, масане, хьан лераме бусулба вежарий, тахана цхьана дийнахь АллахӀ Дала хьуна делла долу ниӀматаш ма дукха ду, ялсамане чу ваха бахьанаш. ЛадогӀахьа, хьан лераме бусулба ваша. Сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сийдолу хьадисехь ца аьлла: оцу ялсамане чу вахар, сийдолу Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «موضع سوط في الجنة خير من الدنيا وما فيها». Оцу ялсамани чохь хьайн карара шед охьайиллал болу меттиг дика бу-кх хӀокху дуьненал а, хӀокху дуьнен чохь мел долчу хӀуманал а. Тахана хӀара дуьне а, хӀокху дуьнен чохь мел долу латтанаш, Запад, Европа, Ази, Африка, Австрали, хӀокху дуьнен мел йолу меттигаш, ша долу латтанаш, дерриг а дуьне, ХӀокху дуьнен тӀе мел долу чохь долчу шен хӀуманашца, ниӀматашца, ирс, ша мел долу адамаш, ша мел йолу хӀума хьан куьйга кӀел дӀахьелла, хьоьга цхьаьнга дӀаелча. Стаг чӀогӀа реза хир вара, хӀора. Иза дарже кхача тахана хӀокху дуьнен тӀехь дукха нах вовшех буур бара, шен да-нана духкур дара цо иза дарже кхача гӀерташ. Амма хьайн да-нана дохка а ца дезаш, хьайн деца-ненаца а волуш, хьайн доьзалца а волуш, хьайн дог маьрша а долуш, хьайн Далла тӀе болх буьллуш, хьайн Далла Ӏибадат а деш, яккхалуш хилча хьоьга оцу меттигал, цхьа шед хӀокху дуьнен чохь охьайиллича, оццул йолуш йолу меттигал гӀоле хилча и дуьне, яъни ялсамани чохь оццул меттиг гӀоле ю хӀокху дуьненал, хӀокху дуьнен чу мел долчу хӀуманал. Вай дуьйцуш долу и дерриг паччахьалла хьуна далалла, хьайн лераме бусулба ваша, хьайн лераме бусулба йиша, и дерриге хӀума хьуна хӀокху дуьнен чу мел дерг дӀадалалла гӀоле ду-кх хьуна ялсамани чохь цхьа шед охьайиллал. И бохург хӀун ду, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шед санна хӀунда даьлла масал боху Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча цхьа бере шен говрахь хьавогӀучу хенахь охьа ма воссара, и шед кхосса меттиг ма лохий цо, охьа а кхуссий цхьа, чу воьду, юха иццара хьаэцаш. Яъни тергал йоцуш йолу меттиг еш ю. Тергал ца еш йолу меттиг ю шед охьайилла меттиг. Цунна шен кечйина меттиг хила а ца еза, шагӀийна меттиг хила. Шед миччанхьа охьатосуш ма ю. Оцу кепара хьо иза ялсамани чу кхаьчча, ахь цхьа ойла а йийр йоцуш йолу меттиг ю иза. Шед охьайиллича, чохь охьайиллал болуш болу меттиг иза ялсамани чохь, хӀокху дуьненал, кху чохь мел долчу хӀуманал гӀоле ду. Хьайн лераме бусулба вежарий, хьайн лераме бусулба йижарий, масане денош вайна тӀехь дӀайохуш ду. ХӀора ден чохь ахь тасбихь дича, ахь аьлча: «Ла илаха иллаллах, субханаллахи ва бихьамдихи, субханаллахил Ӏазим», аьлча, сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху: хьуна АллахӀ Дала хурман дитт кхуллу цу чохь, ялсамани чохь. Цхьа хьоза ахь аьлча, цхьа дош: «Субханаллахил Ӏазим, субханаллахи ва бихьамдихи». Цхьа хьоза аьлча хурма кхуллу. 70 эзарза Дала сов доккхуш хилча хӀокху мархин баттахь хьуна. Ахь тахана цхьа хьоза: «Ла илаха иллаллах, алхьамдулиллах, субханаллахи ва бихьамдихи, субханаллахил Ӏазим». Хьаэца охьа а хиъна, ахь дийнахь бӀозза, эзарза и аьлча, марха кхобуш ма ву, багахь марха ма ду хьан, хьайн дог, дегӀ, дог цӀандеш ма ву Далла хьалха. Иза ахьа и цхьа хьоза аьлча, 70 эзар дитт кхуллуш хилча хьуна. Мархин баттахь сов доккхуш ма дуй хьайн кхечу беттанашкахь чул, хьуна хӀун до, хьайн лераме бусулба ваша, хьайн лераме бусулба йиша, и ца ала? Хьоьга яккхалуш хилча оцу ялсамани чохь хьайна дитташ, хьоьга ялуш хилча оцу ялсамани чохь Дала хьуна гӀо деш хилча и гӀаланаш яларца, ахь хьегначуьнца доцуш, Дала шен къинхетамца луш ма ю. Сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен матте гӀолла хьа ма аьлла. Сийдолу Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «نزع رجل لم يعمل خيرا قط». ЦӀаллиг цкъа шен дахарехь, шен дахар чохь цӀаллиг цкъа дика хӀума дина а воцуш, Дела цхьаъ веш вара иза, Делаца ширк деш воцуш. И Дела цхьаъ вар тӀехь вахар доцу, кхин цхьаллиг цхьа дика боху, цӀаллиг цкъа шегара балийтина а боцуш волу цхьа стаг. «نزع رجل لم يعمل خيرا قط», боху Элчано. ЦӀаллиг цкъа خيرا قط, цхьа а дика хӀума дина а воцуш волу и цхьа стаг вара боху, иза Дала цунна са эцийтира боху. Цо хьаэцнера некъа тӀехь Ӏуьллуш долу га, кагдерг охьаӀуьллуш долу. Я кагдина долу дитта тӀера гӀа дара и охьадоьжна боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Я новкъахь Ӏуьллуш я гӀа дара иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун боху? Оцу стага хьаэцна и гӀа, нехан, бусулба нахан новкъахь ду кхара гӀа аьлла, и гӀа хьаэцна кхийна, некъа тӀе йистах а даьккхина, цигахь валар тӀекхечира цуьнга. Велира и стаг боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо дина долуш долу и хӀума бахьана долуш АллахӀ Дала فأدخله الجنة. АллахӀ Дала ялсамани чу вахийтира иза. СубхьаналлахӀ, Делан къинхетам, Делан даккхий ниӀматаш, цуьнан чот йина вай девр дац. Некъа тӀехь Ӏуьллуш долу гӀа, нахана новкъа ду и, га ду и, кагдина хьадаьккхина цу тӀера. Оцу дитта тӀера кагдина хьадаьккхина долуш долу га некъа тӀехь Ӏуьллуш нахана новкъа хир ду и бусулбачу нахана аьлла, цо хьаэцна йистах даккхар бахьана долуш, АллахӀ Дала ялсамани чу вахийтина, цхьа хӀума бен цкъа а дина а воцуш волу. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху иза: «رجل لم يعمل خيرا قط». ЦӀаллиг цкъа шен дахарехь дика хӀума дина а воцуш волу стаг ву иза. Оцу стагана АллахӀ Дала и бахьана долуш ялсамани елла хилча, хьайн лераме бусулба ваша, хьайн лераме бусулба йиша, ден чохь оццул кӀезиг хӀума, айхьа деш долуш долу кӀезиг долуш долу хӀума, хӀара-м кӀезиг хӀума дара, хьайн аьтто хилча, масала, цхьа гӀийла миска воллуш волу стагана хьайн далччул соьмаца, я шина соьмаца, я юург цунна елла лулахь, гӀийла стаг валахь, миска стаг валахь, я бора-бер далахь, чу далийна цунна юург елла, я цхьана адамна дика болх бина, я хаза дош аьлла, я велавелла цунна, Я цунна цхьа там болуш долу дош аьлла, я цомгуш валахь, Дала маршалла дойла хьуна аьлла, цунна синтем бина, я цунна стаг велла гергарниг валахь велла, цига тезета вахана, Дала гечдойла цунна аьлла, цуьнца бала бекънехь, я муьлхха долуш долу элчано, Ӏалайхиссалам, дагардина долу и хӀуманаш, хьо ялсамани чу бахьанехь бахьанаш ду уьш. Оцу цхьана бахьаница а цхьана Дала ялсамани бахийтина. Оцу новкъара хьаэцна, хӀума новкъара дӀаяьккхича, АллахӀ ялсамани вохуьйтуш хилча, цхьа кӀеззиг дина яьлча, тахана, хӀокху мархий бутт чохь, хӀинца, араваьлла, тахана хьо араваьлла, ахь стагана дика дина боху бича, хьайн доьзалехь бича, хьайн доьзалхочун, хьайн хӀусамнанна, я лулахочун, я арахь новкъа воьдучун, муьлхха стагана цхьа дика боху ахь бинехь, я хаза дош ахь аьллехь, я муьлхха хӀума новкъахь Ӏуьллуш ерг хьаэцна йистах йиллинехь, хьуна ма моттийла, хьайн лераме бусалба ваша, хьайн лераме бусалба йиша, ахь динарг и кӀезиг хӀума дара, хӀара хӀумма доцург дара бохуш, и кӀезиг долуш долу хӀума ахь Ӏад ма дуьтийла ца деш. Хьайн дан йиш йолуш долу и кӀезиг хӀума ма дуьтийла ахь, оцу кӀезиг долчу хӀумано вигна хьуна и стаг ялсамани чу. Цо кхин хьегна къа доцушехь, цо бина кхин болх а боцушехь, Дела цхьаъ вар тӀехь и хилли дела, АллахӀ цхьаъ вар тӀехь ву иза, цкъа а кхин дика болх. Кхин дика болх боху, яъни шийгара кхин цхьа а хӀума дика далийтина вац и. Дела цхьаъ вар тӀехь хилла иза, бусалба ца хилча, ялсамани воьдуш ма вац. Дела цхьаъ вар тӀехь бусалба вара иза, амма дикачу белхех шех цхьа а дика хӀума далийтина вацара, хӀунда аьлча элчано, Ӏалайхиссалам, билгалдина дела: «رجل لم يعمل قط». Цкъаллиг цкъа дика хӀума дина вацара иза. И цхьа хӀума доцу. Яъни, цо кхин дика хӀума динехьара дукха хӀумаш кхин хир ма дарий, даккхийнаш цуьнан дагардан. И даккхий хӀумаш мухӀле а дац цуьнан. Цо динарг цхьа хӀума дара-кх диканиг, хьахдан йиш йолуш цо дина долу дика хӀума, хьахо йиш йолуш цо дина долу дика хӀума, некъахь Ӏуьллуш долу, нехан некъ новкъахь хир ду хӀара аьлла, хьатакхийна йистах даьккхина долу гӀа, и дара цо дина долуш долу дика, и бахьанехь Дала ялсамани чу вахийтина иза. И цхьана хӀуманца хьуна ма мотталахь, хьайн лераме бусалба ваша, хьайн лераме бусалба йиша, ахь кӀезиг дина долу хӀумано хьуна и атта хетар, Дала и доккха дина, и бахьанехь ялсамани вахийта герга ду хьуна. Ахь хӀора ден чохь хьо ялсамани чу вахийта, Дала шен къинхетамца ялсамани чу вохуьйтуш долу хьайна дехкина долу бахьанаш кӀезиг хетта, Ӏаддиттар ло хьуна, цкъа а ма дуьтийла ахь, хьайн лераме бусалба ваша, хьайн лераме бусалба йиша, и тайпа долу кӀезиг долу хӀума хьо ялсамани чу ваха бахьанех. Лекха волчу Дала суна а, шуна а шен ниӀматан ялсаманаш чохь АллахӀ Дала ирс лойла, ниӀмат эцар лойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.